Lai-ah Zokhai pen mah ka hi hi. Inah Australia ah Malaysia panin ah nai 8 sung huih lak ka len manin ah note sangin ka kilamdanna, ka pilnate, ka siamnate na na khang zaw lo hi cih nidanga na sanggam au Zokhai mah ka hi hi cih pulak masa nuam ing. Tua ciangah Doctor Pau in thu hong gen ciangah Saizang Pau mah tawh hong pau hiathiat inah tu-in zong kei a Dim pau zong hong kihel dih a, Lamka lama Paite pau zong hong kihel dih a, Teizang pau zong hong kihel dih. Tua pen Zo pau kici hi. Amen. Tedim pau hi lo hi, sanggamte. Tuni-in ah Dim pau, Saizang pau, Losau pau, Sihzang pau, Teizang pau, a vekpi in hong kihel tak ciangin ah Zo pau ahi hi. Na tuntunna uh ah, i tuntunna Zo pau i pau ding a, Zomi i hihna i kilangsak ding hi. Tuni-in ah ka thubulphuh in ah Zomi i cih bang hiam? Zomi i cih bang hiam? Zomi pen mihing hi photphot hi. Ganhing hi lo hi, meinei hi lo hi. Mikang i cihte tawh, Kawl le Vaite tawh a kikim a Pasian bawl minam ahi hi. Zomi pen mihing hi. Amen. Hih Zomi in ah midangte tawh kibat lohna a piangsak pa in ah ngeina na guan ding miau hi den in Doctor Pau in gen khin hi. Kei zong tawm ka gen nop ah minam kip i hihna in ah i pu i paten dawi a thoih ciangin dawi aw ci lo hi. Pasian aw, khuasiam aw ci hi. Biakna kip a neite, tua Khristian bel ahih leh a tuam ci mai ning maw. Biakna kip a neite, min kiphuak, min kiphuak zia, i pute a kitam suk, i gamte a kitam, i nite a kitam, i pite a kitam suk. Tanu pen in ah a pi, a pa nu min tawh kiphuak hi. Tapa upa pen in ah a pu, a papa min tawh kiphuak hi. Tua bang min nei leitungah bang om lo hi. Sai a mante in ah Sai a zong ci thei inteh, Sai pu zong ci thei inteh. Zomite in ah Khai Za Kap maw, Khai Lian Kap maw, Sai ka mat leh kiphuak thei hi. Khiatna nei taka min nei teng Topa'n thupha pia hen. Ei teng min le midangte min kibang lo hi. Min leitung minam bukpi lakah, minam tampi lakah Zomi pen a tuam vilvel hi a, tua pen eite in ah i hihna mite lakah i lahkhiat kei leh, i lahkhiat mateng in ah Zomi ci-in hong kithei lo hi. Zomi bang hiam cih i thulu, ka thulu ahih manin ah Zomi pen mihing hi a, pu le pa nei hi a, Pasian bawlsa hi a, ngeina kip tak tawh min a kiphuak sukte, Pasian a bia sukte. Bek tham lo in ah ngeina pawite a nei, den in Doctor Pau in hong gen takteh ka khuasik mul bang suak zuaizuai hi. Kha kumte a nei dimdiam hi a. Ken za giaugiau in ah ai ah, tua zah pen na na feel ngei lo hi. Tua zah pen na na thuk lak ngei khol lo hi. Bang hang hiam cih leh Zomi photphot lel hi ciang ah ei teng kiho tuak, kilung tuak photphot leng ci. Ahi zongin ah kum bang, kha bang i neih suk a, tuat suk ngeungeu ciangin ah ganan tuat zong hong siam ahih manin ah minam maimaite i hih lohna, nakpi taka a kip minamte i hihna hong kilang semsem hi. Kum a nei i sanggam dangte om khol lo hi. Sanggamte peh hi. Khazih hangin ah kizaisak nuam lo liangin ah saupi i huam ding zong deih lo hi hang. Khangluite na tua bang mite sakhi man lo ngaltang tung ci-in ah na zahpih uh hi, na awi lo uh hi. Tuni a hong pai teng a tomin ci pak ning. Dim pau, Saizang pau, Teizang pau, Zo pau, Losau pau, Phaileng pau, Sihzang pau. Hih teng a paute a min kiphuak dan uh zong kibang hi. A ngeina, a biak uh tultawi dan zong kibang hi. Hih teng pen minam khat hi photphot hi a. A dangte huam nai kei ni sanggamte. Tunin kei non huam zawh kei leh ka sakate huam sawm dah in. Kei kheng in ah kuamah huam zo lo ding hi. Zomi i cih pen ei teng hi photphot hi hang. Nupa kilungtuak photphot leh a tate ukna nuam hi. A ta teng innkuan khat hong kilungtuak photphot leh a kihelna uh pawlpi a nuam se hi. Tuni-in ah ei teng i kihel loin, ei teng i kilungtuak loin ah, Zomi hi hang cih i pulak khiat loin ah, kuaten, hei nang Zomi hi ci ei, nang na pau hi zang o ci-in kuamah hong sawl lo ding. Tua ahih manin ah minam khat Zomi i cih pen minam hi a, minam i cih ciangin ah ngeina a nei hi. Ngeina cih ciangin ah zuih ding hi. Denin Sia Pau in bang teng gen hiam cih leh zuih pawl om a, kep